Halo guys, kembali lagi bersama gua Breaking Down. So, jadi kali ini gua akan membuat video vlog di hari 17 Agustus ini guys. Oke, tentang perlombaan di dekat RT gua ya. Dan gua jadi panitianya. Ya, punya bajunya. Oke, langsung aja kita ke tempat panitia RT 10 gua. Oke, let's go. Down to the ground, you're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the bird below you, tell myself that this is the last time. Oke guys, ini udah di depan tempat lombanya nih. Woi, lu main aja lu. Ini MNP bayar. Nani? Jangan main pagi-pagi guys, ada bocah guys. Bahaya. Ah, lagi ngerekam. Nih, Bang Gocir namanya nih. Wis, siap. Yang lain nggak punya, cuma ada dulu doang yang punya. Iya. Oke. Jadi kita ada di tempatnya nih ya. Ada di gang ya lombanya. Yang pertama lomba kipas balon ya guys ya. Pada kemana Bang Ocir? Pada kemana? Si Musli sama Pandi ya kan? Musli, Irgi kali. Musli lagi ditabung, lagi ngeband. Pak. Musli lagi di sana di rumah Jimat. Ntar kesini sama Bang Musli. Main silat mau di. Gue sebenarnya juga mau ke sana tadi. Kan disuruh minta bikinin video si Bapau. Tapi gue bilangnya nggak bisa. Hah? Bentar gitu. Iya. Nyur dong. Aduh, udah dapet belum kucingnya? Hah? Udah dapet belum kucingnya? Belum lewat. Bocah sini nih guys ya. Tuh, main netep nih guys. Mana sih gelap? Apa nih? Pangkat lawan? Zaman. Gue ini panitia tapi gue nggak tahu gue mau ngapain. My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left Pada diam-diam aja lu. Pan, Habis makan. habis makan. Mana nih kalian dokumentasi? Nah, gue lagi ngevlog. Ini lombanya sih masih lomba apa? Kipas balon guys, nggak ada yang seru gitu loh. Pas duit bare. Yang menantang. Hah? Pas duit. Oh, apa balon lagi? Duit. Tinggi aja. Guys, ada balon. Awas.
Gua akan ambil apa? Sinematik aja. Apa tuh? Perhatikan anak-anak lagi itu ya, lagi perlombaan ini. Oke. FT10. Oke, siap. Ya. Dik, coba di center sana. Down to the ground, you're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. Bawa bendera guys. Gua lupa. My heart. Ini panitia-panitianya ya guys ya. Cowok-cowok lagi cari uban lagi nih. Ki, main balon aja. Udah gede, Ki. Udah gede, main balon mulu. Kalau tahu semua ini lahir dari pertanyaan yang sama. Lagunya Mau apa lagi? lagu apa ini? ikut lomba, Pak? Ikut lomba? Ikut Sat. makan kerupuk kayak nasi sendiri. Oh, banyak. Lagi cari uban nih panitia. Ini lomba cari uban ya, sih. Uban 20.000. Anjir. Mahal ya uban. Pakai pinset aja, pinset. Ortopedi. Ortopedi. Atasi kebubuhan. Larinya kenceng. Udah ikut lomba Bang Gus? Gautan. Apaan Vario? Gautan. Hei, lo Gautan, ngomongnya. Gautan. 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 Colek-colek. Keren tapi Hah? Kagak. ini Jawara udah datang guys, Jawara. dan ST. Udah selesai Bang Budi. Udah baru Pak. Nih suruh Bang pulang gitu. Iya bilang ST. ST Bang satu. Udah pelajaran, udah plastik. Lewat mana lewat?
Oke, lagi makan ya. Lagi makan. Makan. Udah segi. Ayam geprek. Aku suka ayam geprek nih, pedes. Kayak lu pedes banget ya. Kenapa? Lagi makan guys, lagi istirahat. Biasa aja loh. Lo nggak makan mas? Gaya. Bungkus. Bungkus. Yo, halo guys, balik lagi sama gua Breaking Down. Gua tadi ketiduran dan sekarang udah jam 1:30. Jadi langsung kita ke tempat perlombaan. Oke? Lombanya udah mulai, keren belum mulai. Lagi lomba balap karung. Guys, panitia guys. Lagi ngapain lagi nih? Pupuk lagi. Bukannya udah tadi? Nyangkut. Hah? Final. Penwas. Hah? Iya, masuk YouTube, nanya mulu nih. Wih. Mana nih? Aduh. Baru bangun, tidur tadi ketiduran. Ada Mas Fadil. Ngapain di sini, Mas? Oh. Kan mau daftar. Ya? Tuh. Ini gimana nih? Ini cewek sendiri. Satu, dua, tiga. Ayo makan. Lagi tinggi anak aja lagi. Lagi kau. Lagi goyang. Udah nih juara nih udah. Tapi nggak ikutan. Gigit terus. Campur, Roy. Banyak. Why are we still here? Just to suffer. NANI?!
お前はもう死んでいる。Dia termasuk menang nggak? Kalah ya. Jelas deh. Maju aja. Gue mau sapa ibu-ibu dulu. Nih ibu-ibu mau lomba juga nih. Lomba. Lagu dong. Oke deh, langsung aja lagu berikutnya dari saya. Lagu suka buat semua. Bojo galak. Hah? Bojo galak. Hah? Kiri-kiri lagi. Bojo galak nih. Hah? Bojo galak. Bojo galak. Botak. Gimana ya? Gue orangnya nggak bisa joget gitu. Nih ibu-ibu nih guys. Lomba masukin jarum. Masukin benang ke dalam jarum. Run. Cepet banget. Cepet banget ya. Matinya tuh cepat. Cepet banget. Ngecit nih, ngecit. Ngecit. Cepet banget. Gue juga kaget tadi. Tiba-tiba udah balik ke badan aja. Bang Jali, orang terlanjur kaya. Bang Jali. Ini pembalap sama kita doang. Ya, Mama. Bisa makan daripada mubazir ya. Masih banyak tuh. Saya udah 4. Hah? Gue nih, Sini dong Pak, saya tenang. Guys, banyak tuh.
Nih, buat lo nih. Nih. Iya. Udah tak? Ini apa foto nih? Eh? Tahu. Foto lu sa. Ada pitek. Jangan pada push rank ya guys ya. Lagi pada bocah-bocah nih, lagi pada on. Pitek dari London, kayak rapi banget. Foto lu guys, foto lu. Saya berhasil guys, bikinan guys. Bagus. Bikin Tabak. Sli, no, telinga lo banyak mas, telinga lo banyak banget telinga. Nah, kita mau foto-foto dulu ya. Akhirnya selesai juga guys. Selesai juga ya Bang Oce. Lomba. Balikin soundnya dulu guys, soundnya dibalikin. Biar gak usah bolak-balik ya guys. Oke guys, tadi mau ngerjain pengemudi, gue kagak dapet ya, soalnya gue kagak tahu, kagak dikasih tahu sih tadi sini. Jadi videonya itu aja, jangan lupa like, comment dan subscribe dan share video ini ke teman-teman kalian. Oke, bye bye.